ka kwa gae ke gotse ka go lesha ke rakgadi. Nna ke dula ka kwa go rakgadi ke tseba gore nna rakgadi wa ngodisa. Ko Mozambique. Yeah. Ke tseba gore rakgadi ya ka wa ngodisa. And bona go na le dile bona ba e boletseng ya gore nna go se gore ke tle ke nyalwa ke monna gagwe. Monna wa rakgadi ya go? Monna rakgadi ya ka. Yeah. And then ke tsa ke gola mola ke thoma gore ke ya sekolong. Onola o rakgadi one stop o rena sekolong ke sky. Ke ba botsisa gore wa ke sa sekolong ke re njalo nna ke thoma o tlhalefanyana. Wa mpotsa gore wena o ska sekolong ka re because o tlo thoma go sepela le bashimenyana. Awa monola rakgadi ola kume bona kona le dile ba e boletseng. Rakgadi wa bona njalo gore ko mogolo ke tswa go thomba. Rakgadi o difa maeto wa sepela na ke shela le mogalabola. Ha ke shela le mogalabola o nkapeletsa dilo tša doara. Ke tšhaba ke ya ko gae kwa go papa ka ba botsa gore kape papa na se gona vela. Ka ba botsa gore kape nna motho o ntira 1 2 3 ba mpetha ba re boela morago. Ke boela kuwa ke ba botsa gore nna monola ke monyake ka ba because motho ke bolelang ka yena ke motho go lekana bo ma 60 ke motho o mogolo mo gona. Ka mo gae ba mpetha ba re boela morago. Monola a ngapeletša ka be le ngwana mathomo le yena. Monna rakgadi ya ka. Okay. Ka boa ka tšhaba vela le ngwanola ka tšhaba ka diplekeng tše dingwe tsa makenya ka mmereko. Ke fitla kwa ke a basho ke a hlakahlakana. Ke boela gae ke ba botsa gore nna monola ke monyaki ke nyaka o isha ngwanola wa gagwe. Ba tshwara ba mpetha ba re boela morago monola ke wa gago re o fe le yena. Ka boela ka thuša ngwanola wa ka letswele. Ka boela gape monola gape a nkapeletša sim. Nnete rakgadi ya ka bona gore wa tšhaba wa sepela ke šala le ndatola ene ko mogolo mo go nna ko monyane. A ngapeletša ka ima ngwana o se 2. O go tsenelela bošego ka mokana? Awa ke re rakgadi o tšea maeto wa sepela wa eta Ke ra monno wa rakgadi. ke phela le yena nge. O kgona o šala le yena matšatši a makae? Ke kgona o šala le yena bo ma 2 weeks ka moka rakgadi a etela ke re ke dile ya bona e bana le yona nna ke tsebe. Ene o tseba gore motho ola ko mogolo wa mfenya nke se mo kgona. Ene ke kitima ke re ke tšhabela gae ko tlale ba mpetha ba re boela morago. Ke rela gore o gogela ka kgang ka mo kamoreng ya? Ka kgang. Ena gore wa tšhaba o ya gae o isha wa botsa gore kape ka kua 1 2 3 ba go betha ba re boela morago. Mo go monola. Ka nako o ne mengwaga me kae ngwanesho? Ke lo monyane ke sure ke kry-ile ngwana mathomo ke tse rona ke na le 13 or na ke na le bokae. And then ke fetša fao ka tšhaba ke tšhaba ke tla go papa wa botaka. Ke tšhaba kua ene ke fetša go tšhaba kua vela bana ba le vela ka ba šia ko go rakgadi. So mo leng gona o ne bana ba babedi? Mo ke le gona no ke na le 3 1 ke na le yona mo ke mo dirileng mo vela 1 2 e gae. O šetše gona kua go tata. And then monola vela mo ke sepelago gona dilo tša ka vela di sepela ga botse malobanyana mo ke o hlokofetše. Motho ola a fetša go robala ke mo lora mehle gore o tla ka mokgota gore a ke kwešiše. Ke robetše vela ke a mmona ke robetše ke a mmona sometime. And then ga o ya go belega gore re bone 14 years and then a senke ba re selo? A sanga ba re selo. Dipetlele tša kua di a re selo? A sanga ba re selo gore ke ketemile ka moka maphodisa ka kua dilo tša mokhuto a ba dile ka tšone. O ka ko Mozambique a gone di-rape? Tšela di-rape a di gona. Ka kry-a ngwana wa 10 years a nyala ke motho wa 40 years. O ne maka wena. Rape a yona. Mose banna ba ka kua Mozambique ba dipsina ka legwara tše di sentša dumelega ga botse. O ka kua bua le mose ke bothata mose. And then a o ya ona mo selo a hlokofetše vela ndatola ke a molora everyday gore ke molora mehle vela. Ganeng nke re kweng ganeng le phela jwang ka kua bophelo ba ka kua Mozambique ga gone batho ba bagolo ba ba tsebang gore motho ke ngwana o swanetše a tsene sekolo o swanetše a lokiše bophelo ba gage ga a so fitlhe mengwageng ya gore a ka tsena mo dilong tša batho ba bagolo.
a ye gona ntate ka kapa o ngano re no ngwana a na le maybe tlara a na le 2 years ba go fa yena ntate ka kapa ba re o mo godise ke wa gago and then ngwana ola ga a swara 10 years se a swa jale nata thoma o ya soka ena a kone gore a ke tsebe ba bangwe maybe mara nna ka mokgwa ke go leng ka ona nna ke re e ke tšhaba ke ya ko gae wena ga botse se go swetse o ne 13 years nna kwa gae ke re nna ke tšhabela gae ga e bampetha a kone ntho e ke tlo e dira ko dirang ke ra sebepi se thomile o lla o ne 13 years ya no tabe ke bothata ba malome o bolela nnete ka mokgwa a bolelang na tšeo ntate moremi wa bona di re ikele na šetse ke le ka mo South Africa mara wa rrago no gore re sebepi se alla awa mara go ra re le abuti a kere ba go fa ngwana o sa le o monnyana a sabelegwa ba re te godišetše go ra gore wena ka bowena ge ba go file yena gore o te godišetše ko wena o tlo tsebang gore awa jale ke letša mogwane jale wena wa rra jale ka motho o a belegetšweng Mozambique o gola ebile o tloga o le lesogananyana jale ga senke ba go swaela motlho mongwe mara taba ye ya gore ba kgona go go fa ngwana ba re mo godiše ga e thoma re 10 years se ya swa wa itseba yona yo ke a tseba fela le gale gore di a kgonagala then o no rone 10 years o swale ke monna 40 years a napa thoma e ketle ka wena then o mola gona ke ke re tsa gore bothata go o jwana bothata go ba berekiše sekolo ka gulo and ba berekiše a ke re ka kwa setingela wa lemiwa bothata ke wona ongošiše a ba berekiše dikolo tše gore motho maybe o tla batla no re a tsene sekolo and then a tla kgona go kry-a mmereko jang aa gabotse Mozambique ge o belegelwa go ba monna go ba mosadi fela a gone se sengwe se e leng gore ntle le gore a ke no fa motlhala kere ge o belegwa o le mosetsana gabotse ge o gola o no golela go ba mosadi a gone tše dingwe tše o di golelang tate ka kapo tse gore go na le dipoleke tše dingwe go swa le Maputo so a ke re gone go swa le Maputo ke re ke ditoropong kae and then gona magaeng gaene ya di tša gore dikolo eng dikolo tša ntse di nako a ntsefe a ke re a le straga sala e bana ntwa mokutong ya gore ke kwa fela motho a belega ke kwa o no ra gole and then a tsene matšhumong o iwe kore sekolo se kgone ba staraga